Maka keupada adék-adék ulôn tuan, mak dan ayah banmandum, geutanyoe nyoe adalah kuntum khairun ummah. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala neupeugah, kita ini adalah makhluk terindah yang Allah Ta'ala ciptakan inoe dalam dunia. Makhluk terbaik. Nabi Muhammad beserta umat Nabi Muhammad nyoe geutanyoe nyoe ummatun khairun ummah, umat terbaik. Ukhrijat linnas, Allah Ta'ala melantik Nabi Muhammad dan para umat-umatnya menjadi pimpinan bagi orang yang lain, artinya kepada umat yang kon umat Nabi Muhammad, yang berhak memimpin dalam dunia nyoe, dalam bidang segala macam khalifah adalah umat Nabi Muhammad. Nyan pengakuan Allah, walaupun manusia nyoe hana jiteurimong. Pajan geutanyoe geukira göt di hadapan Allah? Umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sudah dipastikan baik dan terbaik. Para sahabat juga baik dan terbaik. Nyoe geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Baik tidak kita di hadapan Allah? Watée neutanyong lé Nabi tanyoe bak Allah Ta'ala, "Ya Allah, rot segi mana? Di segi manakah, ya Allah, Engkau menilai kami makhluk terbaik?" Allah menjawab, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Watée gata, hai Muhammad, beserta umat gata, awak nyoe item dakwah, item peugah tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Ka saboh. Berarti intan nyan göt. Teuma nyang peugah amar ma'ruf nahi mungkar nyoe soe? Gobnyan khalifah. Khalifah nyan soe? "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Orang yang menyampaikan amar ma'ruf, yang menyampaikan kebenaran, dan yang membezakan antara kebenaran dan kejahatan, yang salah geuilah daya bék roh geulakukan dan geutem peugah bak ureuëng laén, beliau itu adalah khalifahnya Allah. Soe khalifah nyan? Lagée neupeugah lam Quran lé Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ka. Dalam hadis Nabi, Allah neupeugah, Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan." Nyang peureulée geutanyoe kalimat khair. Bunoe bak ayat, "Kuntum khairun ummah." Kuntum khairun, nyoe khairun nyoe tamat. Dalam hadis Nabi, Nabi neukheun. Peue neupeugah lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan." Khair nyoe nyang peureulée tamat. Peue peureulée tamat, nyang peureulée tagaris bawahi khair, kebaikan. Orang-orang yang masih Allah Ta'ala pilihkan menjadi orang baik, maka Allah akan memudahkan urusan kepada hamba yang masih dianggap baik oleh Allah, sabab göt hana göt kon bak geutanyoe, göt hana göt bak droe geuh Allah. Peugah barang kapeue jeuet. Kebaikan semuanya milik daripada Allah, kejahatan juga Allah Ta'ala yang mentakdirkan. Orang-orang yang masih dianggap baik oleh Allah, ataupun Allah Ta'ala geuneuk peugöt hamba nyoe hamba nyang göt. Kiban cara Allah Ta'ala geupeugöt skenario? Apa yang Allah Ta'ala berikan kepada orang-orang yang masih Allah Ta'ala rencanai, Allah Ta'ala pilih menjadi penghuni syurga? Neujaweueb lé Nabi, "Yufaqihu fiddin." Keu ureuëng nyang geuneuk peutamong dalam syurga lé Allah, geupeuluwah masa lé Allah Ta'ala, geupeumudah cara untuk jak mita iéleumé agama. Alhamdulillah, tanyoe roh teuk. Aneuk-aneuk tanyoe item jak beuet. Tapi bék neupike lé droe jak beuet nyoe mangat beuh. Meunyoe tanyoe ka tacok aneuk tajak jok u dayah, nyan musoh tanyoe nyang paleng raya adalah Iblih. Iblih ipeugöt pengumuman keu ureuëng jak beuet nyan musoh jih. Lam kitab Hilyatul Auliya neutuléh, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara Iblih jipeuhanco aneuk Adam. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam, darah tanyoe nyoe, lam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam neucipta lé Allah Ta'ala dalam syurga, Siti Hawa neucipta dalam syurga. Neupeuna dalam syurga, udeb Nabi Adam inoe di donya. Keupeue geupeuudeb di donya lé Allah Ta'ala, geupeuhijrah keunoe donya? Geupeuhijrah u donya ngat meutamah manusia, ngat na khalifah, ngat na kebaikan, ngat na aturan inoe dalam dunia. Bék sia-sia donya nyang ka lheueh neupeuna lé Allah. Tapi Nabi Adam sudah dikembalikan ke syurga. Uroe nyoe teungku, hai mak meutuwah, tanyoe nyang tinggai lam donya nyoe. Tanyoe lakoe, tanyoe keuluwarga, tanyoe aneuk, tanyoe syedara, tanyoe cucoe, tanyoe. Nyoe tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Lam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam gét nyan neupeuna lé Allah Taala dalam syurga ngon Siti Hawa. Kita juga punya jatah pulang ke syurga. Nyoe teungoh taduek lam donya beuh, pajan tawoe, ho tawoe. Meunyoe peugah woe dalam syurga, bék salah cara. Seutôt lagée cara Nabi Adam woe. Cara Nabi Adam neuturun teumurun hingga trok bak Nabi Muhammad. Teuh, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil mungkar. Han tersampaikan amar ma'ruf nahi mungkar dalam kehidupan, meunyoe geutanyoe hana geutueng lé Allah Taala ureuëng nyang mita ileumé agama. Kiban taneuk sampaikan? Boh ka. Na peurtanyaan lom nyoe tajaweueb trok ju. Ubé-bé trok. Na ureuëng tanyong, man ka teuntée nyan awak peugah-peugah amar ma'ruf nahi mungkar, jaminan tamong syeuruga. Teuntée nyan hana tanyoe hai tapeuteuntée. Man peue neujak peugah? Karena Nabi ka geupeugah, kupeugah di. Mai kah pat ka bungéh, pakon ka bungéh geuthat tapeugah haba Nabi? Wui, iblih kah? Ka meunan pih tanyong. Nabi neupeutrang lom. Peue neupeutrang lé Nabi? "Iza aradallahu bi abdin khairan." Khair lom, kon ka lheueh goe. Nyang peurtama bunoe kuntum khairul ummat, tiga. Nyang keudua, may yuridillahu bihi khairan, khair, ka dua goe. Nyang keulhèe, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Apabila Allah telah memastikan, bunoe geukheun ngon fi'il mudhari', nyoe taibeuet-beuet lé aneuk droeneuh. Fa'ala fi'il madhi, yaf'ilu fi'il mudhari'. Ha, peue teuma fi'il mudhari' nyan? Fi'il mudhari' nyan adalah satu kalimat yang pemakaiannya pembicaraan untuk hari ini ataupun untuk besok lusa hari. Meunyoe fi'il madhi adalah pembicaraan untuk yang telah terjadi. "Iza aradallahu bi abdin khairan." Lheueh neuiradah lé Allah Taala tanyoe meunjadi ureuëng jak beuet, ureuëng muphom agama, ka geutueng tanyoe lé Allah ngon tajak beuet-jak beuet nyoe. Peue teuma balasan Allah Taala keu hamba inong dan agam nyang meuiman keupada Allah, nyang meuiman keu Nabi? "Iza aradallahu bi abdin khairan." Kalau Allah sudah memastikan hamba itu menjadi orang baik, "fabasaruhu ala uyubin nafsih." Maka Allah akan meyakini, Allah akan mengilhamkan, Allah akan menampakkan dengan seterang-terangnya dalam hati manusia yang punya ilmu agama dari pemberian Allah. Dialah orang terhina yang pernah hadir ke dunia. Nan teungoh deungoe, ureuëng watée ka geutueng lé Allah, nyai gobnyan hana lé geupeusalah po nyoe, peusalah po jih. Meunyoe memang ureuëng ka salah, geupeubeutôi. Ngon peue geupeubeutôi? Deungon iéleumé. Meunyoe tanyoe taudeb lam gampông, mantong tajeuet huköm salah gob, tapi hana tateu'oh tulông bak beutôi, nyan geutanyoe juga salah. "Ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Sampaikan itu kepada makhluk Allah dan sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar itu kepada dirimu sendiri. Nyoe nyang keuneuk peugah. Pajan baru tersampaikan amar ma'ruf nahi mungkar? Di saat geutanyoe ka mampu tapahami, awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyoe hana taturi Allah, han sah geutanyoe na agama. Orang yang tak mengenal Allah, sampai kapan pun dia tidak punya agama. Wajar teungku, watée tangieng ureuëng dalam donya nyoe, baik bak geutanyoe ataupun papa laén, gobnyan Islam, gobnyan geupeugah droe ureuëng meuiman, geumeupaké rata sagoe. Rata sagoe nyang geumeudawa. Nyang inong nyang agam sama, ka bangga geuh nyang geupeubuet desya. Watée na ureuëng peugah hai bék meunan desya teuh, geulawan ureuëng-ureuëng peugah. Hai syedara meutuwah, ureuëng lawan agama nyan kon ureuëng beuh, nyoe kupeugah bak droeneuh. Yang melawan kebenaran, yang melawan agama, dia bukan manusia, adalah syaitan yang menyerupai manusia. Nyang nan ureuëng han geulawan agama. Manusia han ilawan Allah. Manusia han ilawan Al-Quran. Manusia yang beriman han dilawan Nabi Muhammad. Manusia yang beriman, yang diyakini na uroe kiamat, dia itu tidak akan pernah mau melawan agama Allah. Man ramé geuh uroe nyoe ureuëng lawan agama, ureuëng peuleceh agama, sesungguhnya dia sedang dikuasai oleh syaitan. Teungoh meuiblih geuh. Teungoh meutaun geuh. Hana soe bang-bang larée nyang gadôh geuh. Hana soe peuingat-peuingat. Meunyoe beutôi geutanyoe sayang teuh keupada ureuëng nyan, jak ramé-ramé jak peuingat. Bungéh gata tapeugah, bék neupeubungéh droe keu gobnyan. Iteunak tabiam nyang tapeugah, nyang meunyoe teukeudi tajak tapeugah ipidoe tikheun icaci maki keu geutanyoe. Iteunak ilakée poh teuh lom, ilakée teuh rumoh-rumoh teuh. Bék neupeureumeun, neupeugah. Pakon? Jih nyan teungoh dikuasai oleh syaitan. Kalau manusia bebas daripada pengaruh syaitan, pengaruh nafsu, maka dia tidak akan pernah mau berbuat dosa. Buktinya, ureuëng nyang ka lheueh-ka lheueh geupeubuet desya, dudoe watée sadar geutaubat keulayi. Nyan ka sadar geuh. Berarti ka nyoe ureuëng lom. Itanyoe pih ka meunan cit, bék tangieng keu gob nyoe. Itanyoe lam siuroe, siuroe simalam 24 jeuem. Soe le jeuet keu ureuëng ngon jeuet keu iblih. Dak jeuet jaweueb sih kan? Nyoe lam minét nyoe baru keuneuk hi ureueng, bunoe kon gohlom. Abéh tagoe, abéh lungkiek tamita paké. Ha, nyang na lakoe kheun keu lakoe, nyang na peurumoh kheun keu peurumoh, nyang na aneuk tiek-tiek boh, nyang na ma, nyang na ayah hana tapeurumoh. Meunan-meunan lah, nyan ma Iblih geutanyoe.